Bien, mis amigos, tenemos esta lavadora con un fuerte ruido en el centrifugado. Vamos a encenderla, la ponemos a centrifugar y escuchemos. Sí, está raro. Suena. Vamos a pausar. Vemos que el ruido se detiene, deja de sonar. Le volvemos a dar inicio. Y ahí continúa nuevamente el ruido. Voy a revisar la parte de la bomba. Bien, voy a quitar la tapa porque tengo sospechas de que el ruido lo está produciendo la bomba. Voy a desconectar uno de los conectores que llegan a la bomba, uno de los cables que le suministran la energía. Bien, aquí ya le desconecté uno de los cables. Voy a volverle a dar inicio a la lavadora. Y vemos que en este momento no suena. Vuelvo a pausar. Y voy a conectarla nuevamente. Ahí ya la volví a conectar. Otra vez voy a darle inicio. La bomba. Sí, pausa. Y ahí vemos cómo vuelve a sonar. Eso quiere Otra vez. decir que el daño lo tenemos es en la bomba de drenaje. Hay que reemplazarla.